Hill State Democratic Front arat chari Dode Sangsepin pen kevangji kilik kachepahaidunji aphan pu pen Karbi Anglong atok anu arong arong kehumri dam pen rat pen kachingki kachethan amei arnivang kedeng asonsi pini lakha sirkep Dhansiri keparlo Upper Dikrong Adivasi arong rong krenerkep arat pen kachingki kachethan amei kangnipon. Lakha kresirkep Dhansiri keparlo Upper Dikrong Khoya Adivasi arong along Adivasi akhei atum rong krenerkep atum HSDF asong aphan ning kachethe pen kaprek kaprek asong pen che-osi HSDF along rong krenerkep atum chepa-okdun. Hadak kedo Adivasi akhei atum kedamtang apor ahut Congress, BJP aphan ador keso vote pidun pen pahailo. Bonta hadak arat atum along sorkar pen kachingthur amo kelek nangji lapen kelong nangji ason an ledamdedetlo. Laso ajok hadak arat atum keduk kesung pensi chetong nanglo. Lasi kevangji apor ahut ke National Party aphan kroikrelo. Rajen Timung kejapon Regional Party mate HSDF asong alongsi cherap chetodunpo pusi hadak arat atum mei along chethandun. দৰ্খাস্তখন দিয়া হৈছিলে, কিন্তু কোনো চৰকাৰে আমাক চোৱা নাই। বিজেপি আহি, কংগ্ৰেছ আহি আছিলে আগত, কংগ্ৰেছে 15 বছৰমান ৰাজত্ব কৰিলে। খালি আমাক ক'লে, আমি যিটো নেকি ভোট জিতিলে আমি আপোনালোকক যি সুবিধা লাগে, বস্তিৰ যি, গাঁৱৰ যি সুবিধা লাগে, পানী ব্যৱস্থা, ইফালে ৰাস্তাৰ ব্যৱস্থাবিলাক কৰি দিম বুলি, কিন্তু 15 বছৰ পাৰ হৈ গ'ল, আজিলৈকে এটা কুঁৱাও পোৱা নাই, পানীৰ কোনো সুবিধাও নাই। পানী খাবলৈ এনে মাটি কুঁৱা, য'ত নেকি গৰু পানী, গৰু ছাগলী চব পানী খাব পাৰে, তাতে মানুহ খাব পাৰে, এইটো নিচিনা অৱস্থাত আমি আছোঁ। তাৰপাছত আমাৰ ইয়াত ৰাস্তাৰ সুবিধাও নাই, ৰাস্তাটো। Laso ahut HSDF ameiphu Rajen Timung sitame ladak rat pen jongsi klemrappet pute kevangji apor ahut ke ladak arat akesung akeboi anta pajok longpo pusi lamchak pitekang. Dak Dhansiri constituency angkang along pini Adivasi akhei atum kadokave la Hill State Democratic Front along nangchepa-okdunlo. Lapen pini bang pharo isi hini kamali asuri amonit si dak nangchepa-okdunlo, lapen arong ke rong krenerkep arat dak nangchepa-okdunlo. Lapen alanglitum pen itum chingki chethan peme pensi labangso ajai mek dengponlo. Lapen Hill State Democratic Front lake akhei tin ajati tin along pen mate Karbi Anglong kedo-an, vote kejok long ajakong kedo-an atum pen ke chingki chethan-etji pu ateng pensi nelitum kedamtang apor an amen itum pachiniponlo. Non kevangji MLA abangphu kilik along sitame Karbi Anglong LAC do-an along ta MLA anghoi mate candidate dolapji anparta kevangji KAAC MAC kilik along ke Adivasi akhei aphan tame inghoi hini ke pathikpon padolo puta Timung sangho pen pherangke athengno nangpachinidun. তেনেহ'লে এইটোৱে আমাৰ ডেভেলপমেণ্ট ৰাস্তা। আমাৰ chief minister doctor Himanta বিশ্ব শৰ্মাই আমাক হাঁহি পেলাই কৈছে যে Karbi Anglong is a becoming a super state বুলি কৈছে। ছুপাৰ ষ্টেটটো কোনো দেশতো নাই দেই, সেইটো আমাক মানে ঠাট্টা কৰা নিচিনাহে আমাক হাঁহিছে। কিন্তু আমি দেখি পালোঁ আজি ছুপাৰ ষ্টেট হৈছে জানো? আমাৰ ৰাস্তা পদূলিয়ে নাই, হয়নে নহয়? সেইকাৰণে আমি বহুত দুখ লগা কথা আছে। গতিকে এই নেশ্যনেল পাৰ্টিৰ কাৰণে আৰু এতিয়া আমি কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা tata bye bye কৰিব লাগিব। কংগ্ৰেছো একে, বিজেপিও একে, খালি চোলাহে সলনি হৈছে, মানুহটো একেটাই হয়। সেইকাৰণে আমি নেশ্যনেল পাৰ্টি মুঠৰ ওপৰত কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা আজিকালিৰ ভিতৰতে বিদায় দিব লাগিব। আৰু আমি কৈছোঁ যে কাৰ্বি আংলঙত যিমানখিনি হিন্দীভাষীয়ে হওক, বাঙালী সম্প্ৰদায়ে হওক বা খিলঞ্জীয়া অসমীয়াই হওক বা আদিবাসী সম্প্ৰদায়ে হওক, যে আপোনালোকক মই অনুৰোধ কৰিছোঁ যে, আহ্বান কৰিছোঁ যে আপোনালোকে আৰু আহি থাকিব যে আমাৰ দলত যোগদান কৰিবৰ কাৰণে। আমাৰ দলৰ পৰা যদি জয়যুক্ত হ'লে, যিটো নেকি আমি কাৰ্বি আংলঙত এতিয়া ডেকা গাভৰুবিলাকে এতিয়া পঢ়ি পেলাই চাকৰি নাপায়, বাহিৰত গুচি গৈ আছে, সিহঁতক কেনেকৈ আনিব পাৰিম? সেইকাৰণে আমাৰ দলৰ পৰা অহা নিৰ্বাচনত যদি আমি জয়যুক্ত হ'লে, যে বাহিৰত যিমানখিনি ইয়াত কাম কাজ কৰিবলৈ গৈছে, তেখেতসকলক আকৌ ঘূৰাই লৈ আনি পেলাই তেখেতসকলৰ কাৰণেহে আমি চাকৰি দিব লাগিব। News report, KTV News.